Si kamagayam, mime. Wan, siyak pailaan tinagbanta iti tersinga ni tatang tada na panan na. Ay, nawawa. Anya kami ti utangam, gudo. Wah, sana ka umutang, mime. Bayadak ti katanga. 2 sardinas ken may 1 kilo ang mantika. Ken Anya tay? tay man cellphone number mo. Ha? No, okay lang ken ka, mime. Ay, okay. Awan mat siguro ti agungat anya, gudo. Ay, no. Apay akas ta ti isem mo, Gina. Ha? Anya nga tinagsaritaan nyo to ni Gudo itay, Mime. Anya? Kursonada nakakanuka. Ay, sardengan nakman si ka, Gina. Among Mime, 30 mo. Di kan agpakipot no di mo kaya't timabaakan. Sayang mo ti pinitas mo. Aklunong kitin ni Gudo. Saan abali ta agpagpada kayo madasingga. Kasan ako mga klunyo, kat saan pa'y matanagdaton kanya? Isuntumat lang ti papanan na. Apay-pay lang apabayagan nyo. Ay, diyak man ambukan ka, Gina. Advance lang unay na ti panagpa. Oh, Mimi, anak ko. Ni Gudu, tatang. Ay, nawaw. No, kasta. At nagaya mo ti relasyon nyo kinigo daw. Ni tatang man. Ag-date kami pailaan. Saan ko pa'y mat nga inaklun dya tao? Ay, kaklo naman ah. Aguray pa'y mat tata. Isuntungan lang, di pagturungan lang. Apay lang, apabayagan nyo. Agpadpada kayo ka ni Jane at ibagbaga tatang. Kastamat lang, ti ibagbaga na kanya. Ay, kamaudyanan na. Makasawa matenter ka kay Sue ng anak ko. Ay, saan pa'y matasigurado, tata? Kasano, no, saan gayam anigudo tinaitudi nga para kanya? No, saan anigudo din na ito di para ka? Ay, ipilit tayo ah, anak ko. Di ka mag-agsasaugo doon. Okay ka kadilaan? Mime. Ang mga numabisin ka. Kaya kung ti agawit, mime. Agawit takitin. Ay nawang, kung ako man no ag-date na itago doon. Kasang-sangpot talaan. Kaya't mukit din ti agawit. Pasensya ka, mime. Saan talat ako man nga im-imay no agawit tamatlatagos. Di ta ka man lang. Sa dino iti papanan, mime. Urain na ka. Asino iti kadwak nga agawit, may bati na. Pinanawan na mo tayo. Ay nawaw, nagawid ka man adagos, gudo anak ko. Kumusta nga'y tidit nyo kan ni Mimay? Agawit kami adagos mabainak namin kunkuana, nana. Ay nawaw, Yung pinanawan na tubay. Isuasan kami ang nagkuyog ko, nagawit. ay na, gudo aya. Bagak lang agawit kami. Kasta ko na yung matintiungot na. Ay sos, adayamat kami kasta makidate. Awanan ang mga nun na dismayamat na nimimigan ka. Isuro na kami ananang. Amuyo may girlfriend since birth na tao. Awan experience ko na may papan iti panagaran. Practice pa ila ko maday dyan. Yun na kastoy mo din tinapasama. Ay awan mo, gudo. Talaga saan kan ang makaasawa no kasta kalaan. Nag-aawag ka ba adagos, Mimi, anak ko? Di yun sa lugsudan mo apay tata. Ay, nawaw. Ni Gudungan, saan nakakaintulog? Daka di makita yung agudo, tata. Napuro mo ti ulong anak ka. Ano, napasama kaya? Ay, makapasuran day dyan agudo, tata. Kaslag trip lang. Agasam man day ta. Takasang-sangpot nila ang edisentro ng kayat ng tiagawit. Gagangay na anak ko. Ang mga lumabaing laing king ka.
Di baga nakit gitatang. Pagtritripan na. Sayang lang ang ti oras ko kankwana. Sabi siguro, anak ko. 30 mo tali ko daw. Imposible ang pagtripan na kapailan. Sabay sa nadakamat ng kanya, kaya't nakangaikalay sa anak ko. Di yun namnamaan nga addakalay sa mapasama, tatang. Saan natin agsin titiks ko kung nimi may nanang? Ay, nawaw. Amang ano black na ka, anak ko. Talaga nasakit tinakon na kanya. Ay, kasano ngayon? Amo ko, no, niya ti aramidan. Anya ngay nanang? Ay, wam, ani, mimay. Kasano nga rin ngay? Mapan kay ti ayanda, ikami ti sabaw. Ha? Ay, Wayne. Kaya jak na panunod dahi ta. Mangalakan to, iti sabong iti arubayan tayaw. Piliyam kay kamamayatan. Taknusan ang madismaya ni mimay. Ariglado nanang. Kasta ti aramida. Nay, si kamat ko daw. Sa dinong ay ti pangipanam kadagita asabong. Sapay inraman mo binagkat dagiti pasaw. Para ka ni Mimi dagito asabaw. Gina. Para ka ni Mimay? Well, andang hindi mi nagkimnaawatan idi na minsahan. Iso padasa man ti mapan iti ayanda. Ay wag man maray. Ay nawaw. Talaga adisidido kang agdaton iti gayem ko Ay umot Napudno na iti marikrik na kapanagayat para iti gayem mau. Nukas talaan akanayon. Siguradong aklo ng nakanimimay. Amok akursunada na kakad. Oh, pudnaw? Wan, saan na lang ngamin nga aklunan nga madlaw man? Uray saan na nga ibaga, madlaw akursunada na kaman. Ay nawaw. Wala, at patuloy ako. Ang mga numatak-tak ka pa itilakad mo, gudo. Ibatik lang lagi iti paso iti paraan na natatalukas. Ikarga lang dito eh. Dito'y sintro. Abay ta. Tapos na makita ang dagos ni Mimi. Sigurado makita na dahil normal. Ay, gawa akong ti pumanaw. Tamangan mo makita na. So asabong iti paraangan tayo, tatang. Ay, nawaw. Ano asabaw? Kurakit di ano da kayo tinangyaw eh. Ay, saan? Pangalagay ko, mama. Ano? Sa bali na tinagideliveran da. Ay, huwag nagpaisaw. Asino nga tama tumakin ko kada kita asawa. Agora. Kung saan ang nagbigtaw? Kasta na kita sabong ala imula iti paraangan damarinora. Anya? Ang mga malo, impa-deliver ni Gudo para kayong kana. Ay na. Nun ni kudo tinagkapuan da kita asabong. Isubliyo kan kwa na, tatang. Sige, abot. Kita. Talo apasok tinyog na. Kasla, I love you, di kaya naasawa ng anak ko. Nagadumaan mo dahil dyan ang tao. Kumusta nga? Pinapanam ko do, anak ko. Nakapagsarita kayo kani ni Mimay. Saan kami ang nagsarita, nanang? Ay, nawaw. Kasano nga rin na itid mo naging isabong kinkwa na ngay? Imbatik latan iti parangan da. Anya? Sana pala'y sigurado ang makita na dahil dyan, nanang. Ay na, gudo aya. Saan akas ta si Agarem, anak ko? Anusan tayo kailangan? Practice pa ila ako nada. Ay, practice ta rupang. Apay, adamat aya kasta. Magpaina nga ro. Ano kasang sangok ni Mimi? Jack amuno niya taramida. Kasla, Jack makakutay. Nukas na, mabutang ka iti babae. Sana ka mabutang. Ano mabaina nga ro nanang? Si kama mo ti mamintal black.
loko kan gudaw. Ay nawaw. Apay ka di ayan na. Naksayan mo di talo apaso di mo kasabaw. Kinukunayo kisaya. Ano niya? Di ko na mangalakalaang iti sabaw. Jak ba't imbang ang agraman pasukin itid mo? Ha? Ay, pasensya kayo na nanang. Intun sumarano. Lawlawagin nyo ngamin at ipagayaw. Sapay dagi din nagpipintas ti binagkat mo, anak ano? Bale, masukatan tulat ta ka dinanang. Tinapatag ita, wit maayayok ni Mimay. Ay na, agtalimo daw ang sen, anak ka. Ay, sana. Ay, mabilang tamang yung plagak iti sako. Tapnosan amaruhitan ti kawusyaw. Matalimu daw kayaw. Ay, yak ambukin ka! Nasalaw kumat ni Gudo iti na minsan nga aldaw mimi. At binagkat na atalo apasaw. Itad na kanukin ka. Tiyawan ang baing agudo. Ne, apay, kasla nasakit tinakamukin ko ano. Kasano? Kasla pagtertripan na klaang Gigi. Nag-text, nagadungay bagbagan. Saan mo't amabain kanya? Ngam no kasangsangok, ay nawaw. Kasla nervyos mo't tinakanayon. Pudno nga'y ayatan na kanigudo. Ngam, anya? Mabain kanukin ka. Nangag ko nga ti saritaan na kanina Nora, idi na minsan aling mabasak iti paraangan da. Ti ko na ni Gudo, kat kasta unay ti bain na ka. Kasla saan kanupay ang makakuti no kasangsahang na ka. Kasano nga rod nga kalay sa kami ngay, no man nagbabain mo. Awanan agpada kami ton amabaakan mo kwa. Yes! Yes! Ay nawaw! Ay nawaw, paspasabog ka gudaw. Ay! In-unblock ni Mimi tinambor ko. Jesus, naisin mo katid dong atiks ko kung wala nanan. Bukas ka! Ipiktek ti sabong nga intad mo kinkwana. Kung nakutumog ngamin kang kananan. Oh, Lukas ta nga raw, ipapaten ti agarim kinkwana anak ko. panagkunak ko, napakawan na ko. Nasayaan mo ta lukas ka. Katinton maminsan, di mo ulitan ti inaramid mo, tapusan ang maupay kin ka. Bumawi ako kung kuha na nanan. Agyaman na ka, ay manubot ka nga, di tamanan Mimay. Saan ka ang mabain kanya, Gudo? Sana. Sigurado ka? Nawaw, uwan ko lang aruday. Pasensya ka na tinaramit ko tinapalabas sa bulan ha. Talaga mapainak namin kung kami may. Sige, pakawanan ka ita. Ngam ikarim kanya kasan ang maulit day dyan. Talaga saan eh? Bumawi akan kami may. Nukas tangaro, aklunan ka. Ha? Duwatan. Sigurado ka? Wan, usto ni tata. Isuntumat lang, turong na. Ay nawaw, agyaman na klaunay mo eh. Ay ayatin ka unay-unay. Mabit lang ko doon. Di nakarapupan itinairot na. Saan ka makaangas? Sorry ah, pasensya ka Mimi. Naragsakak lang kami. Itaman pa nga intulog na kanigo daw. Dito balay Mimi, anak ka. Ay nawaw tata. Rumbang laang Gaputa, adan relasyon mi kami gudo. Ada, nagpatak matay. Sana bali tanabayag mo tan nga agam ammo kani. Sa maysa, saan ka di ako nayo nga isuntumat lang di pagturungan na. Lukas na gano'n. Pagsasalitaan tayong di may papanitikal lang sa'yo, anak ka. Itang man, aguray pa'y man Huwag ka na, kukuna lang. Kagaginggoy kayo ba? Pagsalitaan tayong tog, di may papanitikal ito, ba? Nung nakasaga, kayo na duwa. Panagpanagkat naskan agumatang kayo ni Tiburyas na lang. Ay nawaw, ano man gudo. Kaya agtarakin tayo ha. Tapno damausar ito nagkalaysa kami kanimimay. Lukas na, inaklo
aklon na kan ni Memay. Wala na, itaylaan. Sige, siya kung ti makamoy di buryas. Agsapo lang kung kadagiti kaaruba. Sigurado nga da buryas da. Ay, mano a buryas kay anak ka. Rapiin na. Inton bigat tong. Ah? Ay, huwag nga. Ay, saw. Ay, nawaw. Ay, nawaw! Di ka agbabain, tapno di ka maunaan. Nawaw. Bigatan na napulot yung ulom, sika. Kita amat namin ti maaramid dito'y balay ay di kay makarik namot. Naa. Amom abisi ang ijigarden. Wan, amok abisi ka. Yung tulungan na kumamot ang kadagiti maaramid dito'y balay. Taam mo mat ang makitang tangdana. Saan nga inaldaw kat adda ako dito'y balay. Di ka nagreklamo. Nalaklakat trabaho dito balay. Naimbagkan ka, tadi ka mainitan. Siya ngay. Kasak ijigarden. Na, di ko nang kadikat sa anak ang mabambanong ah. Kay, apay si kalang ay timabambanog. Ure siya may. Malahuson, agsardan kan agapito. Manipod ita, ag kanya-kanya talatan. Ikaw na. Nay talaga ayaw. Laba ang tumat dagiti kawas mo. Agluto kamit iti kanam, kan inawang tinanganam. Gwen, umay ka man tay. Sa dinot ti ayam tinalaing nga amam. Dapat iti sala, agbuy-buya iti TV. Apay ayananan. Ibagam ken kuana, adi na urnungan dagiti nagsukatan na iti banyoy. Nagsakit ti matak ang makakita. Ay nawaw. Idiritso yung amin kan kwa na anana. Adalaan iti sala. Ay saan? Ibagam to ken kuana. Noo. Ibagam nga irwar na dagiti kawas na anaurnong iti banyo tayo. Jak kayat ang makita dagigay ang nagsukatan na inton makariingat nubigat. Saan kay amawatan nga na? Apay gamin ayano idiritso yung laktan ka ni tatang. Aday jay sala kanaklangarudan. Ikatin na dagigay abado nugi na kayak nga ibasura. Irwar mo kano dagiti na urnong abadom iti banyo tatang. Ginanang mo manan tinang ibaga. No diyo kano irwar ibasura nan. Ay nawaw. Isumot na ka na yung timasusur. Agtungpal kayo latan tatang. Amo yung matan ni nanang. Ay na po. Agruam no kasta ka na yun. Ibagam kung kuha na adi na bakibibiyangan dagiti kawas ko iti banyaw. Kunamla na sino abos dito'y balay. Idiritso yung amin kan kwa na tatang. Sikan ti mangidano. Ay nawaw. Talaga pagbalbalin ng dakmatan a messenger iti da ito'y abalay tatang. Imbis nga idiritso yung iti tunggal maysa. Masapol pa lang nagdalan kanya. Kasla kayo teenager. Kat, imbagam ka din itinalain nga amam, Gwen, anak ko. Nalpasan nana. Anya nga iti ko na nga. Diyo kano pakibiyangan dagiti gamit na iti banyo. Ay nawaw. Apay, isulaing ayati mangus-usar iti banyo. Mala, agsubli ka iti salas. Ibagam kan kuana asaan na ako ko ti banyo. Tapno pagbalinan na abudega dagiti nagsukatan na. Makapabanog kayo magnana. Dapay humuit ko nga ramida. Agawa ang kiti. Mapan mo ibagakan kuana katalaga nga Dapay matinluto ni nanang amasida. Apay ang nagluto kayo man ng tatang. Dakatin luto na. Ay nawa. Apay ka di tatang. Mga luwag sakit ti tiyan ko. Kaya sigurado. Isingir ng tumilang. Nanang mo pa iti kunam. Aga, sumanday tatata. Sagay sa kayo, iti kaldero. Kasta talaga. Lumikli ka kauntap no awan ti rire, anak ko. Mala, no kaya't mo araman ng tilutaw. Agkaukan. Una yung day nga LQ. Tata. LQ nga. Lover's quarrel. Kasla kayo kid din teenager kanina. Nagtakasta ti aramidan nyo. Ay, naimbag tayo may kamariminda. apay ka din, Marilos yan.
Asigaman lang ang tipang tadak iti bayad tinatong ni Agapito. Ison ti pang tadang mare. Umay kulaing itad to'y ipawid ko ka. Ay nawaw, saan mat anadagsanday to'y maray? Bayad tinatin na. Iso nga isumutin ti umay mangala dito. Ha? Naglalainganan nga idayjay nga agapito. Adda ka di man ng lovers quarrel yaw iti asawa Mariminda. Kasano makaumaday tangaga pito. Ti panagkuna na siguro kat nalakalaan ti trabaho. Di na amaw tirigat ka. Una yun ti kasta Mariminda. Ala, awato mo to'y pautit ko mare. Umay kunto alaan intol malam ha. Talaga di mo alang to'y bayad tinatong nila kay Mau maray. Kas na kunak itayan mare. Isumit ati umay mangala sa anak ababaunan. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam Gwen. Aday jay ruwan nanang madamang agsagsagan. Naimbag mo tanapanunot na ti agdalos. Ay nawaw, itakit din abakat kan lakay kayo sa kayo agkasta-kasta nana. Di oray pa'y tungpal biyag. Ah, jak pagan ano day tangaga pito. Ibagam kumkuha na amakan na alaang ti bayad tinatin na iti ayan damari Lucia. No nagapo kayo iti ayan ni Auntie Lucia iti nana. Apay nga min adiyo pa'y lainala. Apay ko mga alaang hay, saan nakmat asuswelduan? Saan mata nadagsanday dyan nana? Oho, isumat ti mapanmangalan na. Anya ti panagkikita na kanya, babaunan na. Ay, una yung tikasta nana. No kaano pa'y abim makit kanilima kay kayo kanitata. Mapan mo kano alang ti bayad tinating mo iti ayan danana Lucia tatang. Ay, nangagaw, anak. Anya kami na yan ti pagsaksakitan tinakam niyo kanina ng tatang. Sa lutso naman, ninanang mo. Siyak kami ti may ipit iti kasta nga aramidon niyo. Pagbalbalin ng dakpay na messenger niyo. Saan mat ang nalawa to'y balay? Mabalin mat nga idiritsuyo iti tunggal maysan. Wada kayat yung nga ibaga. Kasano ko nag-pride ti inam. Agsarita kayo man kit di tinalapat. Makadisturbo kayo. Sana ito. Ay, kastoy, din gatong palbiyak. Man, ano ko ma? Ay, pakilabam to man ti kalugong ka. Maglaba ka. Tatno da usarak na mapanak iti ayan ni Mari Lucia itong malam. Ay nawaw. Nagadukat nga amuyon kanina na. Adto'y tibayad tinatang mo pare Agapito. Agyaman na, Mari Lucia. Awan ang yaman na pare. Ay awitom tuman kit deto yung pagatang ni Mariminda. Ay, ko, tila ang bayad tinatang tigagarak, Mari. Awan bibiyang ko, noon yaman na itangayin pagatang na. Isuati umay mga ala. Ay nawaw. Talaga kanya-kanya kayo gaya man. Ay, wag. Kanya-kanya kami at talaga ita. No awanan ti ado arire. Saan mat anadagsanday to'y pare? Mano akilo laang. Ay, seryoso akit imbagak Mari. Ni Minda ti umay mga ala. Sino nga ti babandugan na. Ay una yan day ta alabers quarrel niyo kani Mariminda pare Agapito. Nabayag sa mo day tan pare. Ay, kasta talaga. Nasaysaya rin ti kasta. Taura siya. Naumaak mo tayo na makangkangag iti ado arit. Lamo kong saok. Agrubuat akong Gwen. Agan-anat kayo atata. Ay, wala yan. Pakisarek mo to man dagiti kawas alinabakin ton malam. Ang mga nuagtudo. Ay, ada practice mi inton madamdama tata. Ang amsa na balik damat ni nanang hagbati dito'y balay. Isarek mo tulatan sa kaya arong ka. Ay nawaw, mano alawas na nakasta kayo kaninana. Na-pride kayo nga minadwa. Saan? Ninanang mo lang tinapride. Di kay agtisis tata, tawan tinagdumaan nyo kaninana. Basta isarek mo to, tinakasala pa kawas ko. Ang mga numatudwan.
kapay, buhay na pa o. Agyaman ak lolo. Kapay, kanya gagaram. Ituyak pa'y lang agnaad lolo. Ay nawaw, ay sana mabalik na po. Apay kumaasaan lolo. Sigurado, sa kulit na ka, naging dadakil mo. Ay na lolo, makaumamat ngamin ijabalay. Apa anak ko ng tikas na. Ada LQ dananang kinitatang lolo. Ay, LQ as in lovers quarrel. Siyak pa'y kit din di mairamraman. Kanya ti sanda na ginawatan na yan. Jakban ang mukha na gijay lolo. Basta dito yak may langag na ad. Kita man no agpinatang kanda pa'y laang adwa no awanak na ibaunda. Magnata, dito mo makita ti anak ta. Kun nga rin, no sa dino nga ta kinapunapanan na. Ay, uy. Ay, kanya nga tanog sina ka. Agpalao da. Agpadaya ka man. Ay saan ah? Tapno na bibit ang mapirukan ta. Nasgan nga agkuyog tamang sapol iti anak ta, agapito. Kasanulangan no agsina tamang sapol, kat may samot kada katimapukaw. Yawanan. Ay, yun na niya. Anda po na to, may tinaibagan ba kayo? Nangruna ka na, nagsipngay. Sapulan tapay ni Gwen ijay lao. No awan ijay, agpadaya ka manang. Sige, sige. Agsalud-sud ta, kadagiti kakaruba. Amangan, adakadakwada ti nakakita iti anak ta. Mari Lucia! Mare! Mabitlaan, mariminda, umayan. Mariminda, pari agapitaw. Anya tiyar aramidan niyo dito'y balay katrabien. Ay na, Mari Lucia. Madanagan kami launay. San pa'y ngamin anagawid ni Gwen? Katanyat orasan. Amangan kit dinulin mablabas iti paraangan nyo iti maray. Wag, limabas nga ron itay. Tikinunana kanya, mapan ka na, iti ay nanilulo na. Nukas na. Nagawid gayang iti ayan ni tatang. Wag, isuti ko na na. Ijay lagayang tinapanan na. Di man lang nagpakadaman. Ako, nabampannog ka man, nagsapsapo. Usto magkit di hatanay. Kasla okay kayo magtanadwa. Nagkuyong kayo pa yan ang magsapsapol iti anak yaw. Kasla awalan ilkin. Tatang. Why? Kanya nga bitararo ni dun yaw kagasawa. Ay na tatang. Adala saan ni anak kinawatan iti asawa. Makita yun day ta. Anak yaw, ti maumuma iti arkarani din yaw. Wan nga ron tatang. Kamalini kin agapito. Imbes asulbaran ni ti parikot mi. Saan? Sa addapay kiti akil marong. Pagsarita niya, ti parikot yaw. Wan tatang. Nasayaat kami iti asawa. Kas makita yung nagkuyog kami nga iman. Sigurado ka yaw. Wan tatang. Uray saludsudin nyo pa'y akan agapito. Sigurado nyo ha. Kano saan makaraman kayo adwa? Ay na. Wan ka di tatang. Nagawin tayo, Gwen, anak ko. Amangan mo't nga dapay lang LQ yung kanina ng tata. Diyak kayo pimayram-raman. Ay, nawa. Awanan mo. Nasayaat kami kaninanang mo. Kas makita mo. Nagkuyog kami anang sapol kan ka. Amangan mo agawid ak manan ni Jebalay kat pagbali ng daktumanan am messenger yu adwa. Ay, saan na ka? Awanan ti LQ may kaninanang mo. Agawid tayo. Pasensyakan minda bakit ha? Pasensyakan magbalinak anak pride. Uray siya kung anak kay. Pasensya ka. Diyak lang ang naamiris ang narigat ti trabaho iti garden. Ura siya bakit? Narigat mo gayang ti trabaho dito balay. Saan tama inian? Makapabanlog gaya.
ag tinulong tan lakay, tapno awan tiriri. Ay, uwan na. Tulungan ka, kadagiti trabaho dito'y balay. Uray siyak mo't sumurutak mo't ijay garden. Agmula ka ita, saan ka din? Uwan. Talaga kaya't mo ti umay. Una, sumurutak, tapno isupay mo't ti maimula. Agpulas ka na sa tayo. Agrubatan inton madamdama. Ay nawaw! Panakaawat tinay sa kadagiti sekreto, tapno agtalinaad ti urnos. Sika Henry, itay pa'y nga ayaban ka. At dangamin inaramid ko homework me. Ano ti paramid joya? Nakapudpudot, kaya't ko ti uminom iti soft drinks. Mapan ka man gumatang iti tersena ni Mari Iseng. Anya soft drinks? Tay nakabuti anak ko. Tay sigud agat-gatangan tayo. Mangtod kay nga ro din tigatang kun Agawa ang mananang. Amangan lumaurasan kan tumanan kat soft drinks laang matigatangang. Ay nawaw, win ka dinanang. Danag yun ayan. Anti Iseng! Gumata nga man, antay! Itayak pa'y ditoy. Apay di yung mga tipok kaw-kaw. Ay, pasensya kaan. Ada ngamin inaramid ko iti kusina. Kanya tigatangan maya. Soft drink. Anya pa'y. Day talangan, te. Di butey. Di yulip-lipatan nga isublay Kung kadyante. Naurnong samat kang tibuti ti soft drinks iti ayan niyo baraw. Isublimento, te. Ibagak ka ni nana. Eh siguraduhan niyo lang, Henry. Uray saan kay adaw gawatang iti deposito para kadagita abutay. Isubli yun at kumamit Ibagam ka na ng mau. Taiso ti umay. Tamay samat adina Gaya man ti bagas tayo, gudoy lakay. Ay, kayo mapangkagumatang iti tersena ni Mari Ising bakit? Nakita, yung deliver da bagas iti tersena na. Ay naw, jak kabailan abagkaton no bilang laang. Kisayang pailangan. Napan kung to bagkatan inton malag. Una yan. Kung saan pailangan, kanay, ano ti trabaho iti garden. Ay nawaw, anyapay nga rin na iti maaramida. Aywan, isublin, bagiti buti ti soft drinks sa ginatgatang yaw. Tapos saan na maurnong iti likodan ti balay. Wan, isublik to. Hanggang nga rodan. At tuyod ti bagas agat-gatangan, Mari Susana. Ay nawaw, agyaman na, Mari Iseng. Ipalagip ko man ang dagiti buti ti soft drinks, Maray. Naurnong samat ka ni Jabalayaw. Ay wan nga agpaiso. Bayang, isublik to, Mara. Wan man, Maray, kani. Mabaybayadan dagi chay. Wan, iyag kunto. Di mo liplipatan, Maray. Kun ka di, Mara. Saanan ang masapol na ulit-ulitam nga ibaga. Ay nawaw. Sa dino tinangalam ka dagita abuti, tatang. Intay ti kaaruba. Naggapo ka na iti tersinan. Naimbagman ta nalagip da pa'y nga insuble. Ni Mari Susana ba't nga ta? Kaano ba't nga ta makalagip? Daan pa yun iti abutay. When natawanan ti daduma. Intod sumaraw daw, dumawat ka ngamin iti deposit para iti butay. Tapno sigurado nga isublida. Kaya uray barya lang, no isukyan ta. When nga rod tata, kasta ti plano kang aramidan. Logi mat ngamin no saan da nga isubli ti buti. Kastanto ti aramidam. Nakasta ti aramidam, nagiti daddo mga daistor na. At tuyan ti soft drinks agat-gatangan, Henry Barok. Agyaman na, ante. Saan ko pa'y lang nga itong ti suklem, Hapay ngay. Deposit pa'y lang ti bote. Itad kunto inton may subliyo ti bote. Ang mga nakungot ni nana. Ibaganan po ko ta ginastos ko. Ibagam kinkwana nga isublik to no may subliyo ti bote. Agungot aday jay. Naurlong kami ng ti bote iti ayan niyo Barok.
Ibagbagak mo't kaninanang mo o ano mabalin ka't isubli na. Gamkas lawam mo dengdenggen na. Anya nga ti baga kante. Ibagam kan kwa na nga itong ko ti sukli na no may subli na ti bote. Di namat ngamin amaw ti agi suplay. Tisuklik nga Henry. Saan nga intad niya ang tiising, nana? Ay nawaw. Apay ka no? Deposit ka ng tibuti ti soft drinks na naurnungan ti nalala tayo. Ay nawaw. Naglalainganan nga iday ta kumari isay. Itad na mula ka no, nung sublitay dagiti buti. Ay naglugon day di atao. At dayamot kastas. Diyon tumo nga min amo dagi subli. Imbaga na ti kasta. Subli yung amin na. Naurnungan ti buti, iti likodan ti balay. Ay saan? Di mo kut-kut yan dagiti buti iti likod ti balay. At dapang sarak ka dagitay. Urayin naklabi iti yan. Tamapanak iti ayan ni Mari Isay. Agsarita kami man iti nalapan. Apay kano adi mo inted ti sukli ti kwartak, Mari Isay. Tikunak ka ni Henry. Itad ko ti sukliyo no may subliyo dagiti bote ti soft drinks, mare. Ay nawaw. Kat no saan ang may suble? Kukwa mong ti kwarta? Naglalaing namon ngay mare. Ay saan ka pagintirasan ti kwartang mare? Ti kanyak laan, may subli dagiti bote. Amo ka na unong ti bote iti ayan niyo, mare. Saan arasunday ta? Tapno saan mo nga itod ti suklik mare? Di yumat ngamin amo mo ti agi suble, mare. Idi pa nga ulit-ulitan nga ibagbagakan ka. Awan lang naman ti mapaspasa. Uray awan deposit dagi dya abote. Isubli nga ta kumamat, mare. Ay nawaw. Kantap no ibagakan ka, mare. Mabaybayadan dagi dya abote. Sa anak apumanaw, aging nga itod mo ti sukli ti kwartak mare iseng. Anya laeng mat dya isublim ti bote. Tapno malpas ti saritaan, mare Susana. Tagpatangkan ka pailaan. Wen agpatangkan kamot ngamin, mare. Idi pa'y nga ulit at nga ibagbagakan ka, mare. Ay saan ang mabalin ti kasta ka panunutang mare? Isublim ti sukli uno? Isubliyo pa'y nga umuna dagiti bote, mare. Wan ko naklangarudan. Umay kunto isublim. Pakauray ka magamin ah. Kano nga rod, mare? Basta, isublit daw. Alangan mat nga urayam asyak ti mapanmanga na iti ayan niyo, mare. Ay sos, day tatindi mor aramidan mara. Isublim nga ruda na dagiti bote. Tapno maalam mat ti suklim, mare. Anya nga itinagsaritaan niya o kani kumarim asosana na bayagmay iti Tersina. Kulkulitan na nga rod tatang. Kaya't nangaalaan ti sukli na. Ay nawaw! Kapay nga mi na di mo intay. Itad ko lang no may subli ng dagiti bote, tatang. Ay unyag paisa. Adaw ti buti ti soft drinks iti likudan ti balay na. Makitam day tatang. Uray ininutan da ko mga isubli no iso. Saan agaputawan deposit na nagijay abote kat di damot tan isubli. Iso na lang ano, plano daki di may ti mangilakaw. Pangilakwan da kumangay, tatang. Eh, tiyang siya. Di ti mo niya ti kapanunutan na kita kalugaran tayaw, anak kao. Mangipanam ka na kita abote, iba kayo. Isublik kan mari iseng lakay. Masuruna. Di nakit kayat nga ito isuklik. Naskan pa'y kano amay subli dagiti buti kan kuana. Mabaybayadan mo ngamin, na kita abote, iba kayo. Wen ngam saan arason day ta tapno di na ito isuklik. Naglalainganan day jaba ka. Alaki din. Ganito ta sao. Grubuat ka, antayin ka isubli na kita abote. Ay, talaga masuruna ko. Gusto ka din. Napamukitin isubli, tapos malpasan ti salita. At tuyin ti bote ti soft drinks mo, mari iseng. Itad mo matan ti suklik. Na,
Kasla si Kapay ti makaungat, Mari Susana. Kasano, kat di ka makauray. Aguray ka. Day talaan, isubli mabote. Ay nawang, adda ka di parikot. Ado, ba't tinakita ka abote iti malikodan ti balayo, Mare? Sa maysa, amok nga ado ti bote ti soft drinks adiyo pa'y nga isuble, Mare. Di ka pa'y agyaman, tanda isuble. Ay na, Mari Susana. Makisarsarita iti nasaya ka. Limsikakit ti makaungot ka niya. Ay sos, nakakasurong ka ngamin maray. Ulit-ulitan mo. Nasakitin tilapayag ko ang makangkangag. No di mo kaya ti makangag, Mare. Agtungpal ka nga minan, Sakbay nga inalayo na kita soft drinks. Binagaan kayo nga isugliyo ti bote. Wan, kunayo maat. Ita kayo matante ang patangkan. Itad mo kitin ti suklik maray. Insublikon ti botay. Kunak mo yung sublin bagiti buti ti soft drinks. At dapay manakita kay Jelikutan. At dapay di kusina. Ay nabay amlakay. Adda pang musarap katagita. Ay. At makaungit ni kumare mo di mo isubli amin. Bay ang tamakaungo. Pagyamanan nakit di ang insublik tila dum. Ay, nawa. Ay, saan na saya tigas na kapanunutan bakit? Apay ngamin aya amakibidang ka si kabudoy. Kaya ti apa. Inton kuan. Dahil tapay buti ti pagrugyan ti diyo pagkinaawatan iti kumare. San ba't nga mo ni Mari ising ti makiapa? Iso ari. Daman. Nukas tanas kan anayunan tayo ti mailutang. Gawin na. Bumatang kay ti masida. Kaya soft drinks. Iti tersina ni Mari Isi. Sa asidaw. Nagdalos ka. Kababayin ka damana. Amangan mo panunutan da adi ti agdaldalos ti balay tayo. Sa pa'y caretaker tayo laan. Ay nawa. Di mo ka di makita akanayon nga agdalusak ha? Uy, di ka gutoy. Ibagbagak lang. Dua abuti a soft drinks man ang tiisig. Ay nawang. Saan kay mo't ama iti soft drinks, Henry? At bisita mi ante. Asino tinang ibaon ka baro? Ni nanang. Ada ka diin nala, magalon mo. Ni, apay tigalon. Iso ko mati pangikarganta iti soft drinks agatangan baro. Narigat nga men, no day tamanin buti ti soft drinks ti saan niya pagkinaawatan kini kumare. Mabit lang nga rin ang titay na mga la. Sige, urayan ka baro. Ibagam ka na ng mawa siyak tinang ibagawan. Buwan ante. Ayan nga itiginatang mo a soft drinks, Henry, anak ko. Mga lapa itigalon. Anong tigalong? Sumot ka rin ti pagikarga ko na niya ang tiisig. Ay naway. Iti anyaga mo. Saan ka nung mabalay na yawit ko ti butay? Paamangan ka nung amin, no awan tumanan ti agisublay. Anya? Ala, ikanta itigalunay. Ang uray niya ang tiising iti tersina na. Si kapay lang ti agbati dito'y balay ah. Ha? Apay na lang. Siya akong timapan iti tersina ni Marising. Kas lamang luglo di at tawa. Di kayo man agapan Wan, agsarita kami laong itinalapat. Naisubli kong dagiti buti na maging gagayang ita adda sakit tinakon na kanya. Sigurado ang makaungat tumanin ni kumarim asusa, anak ka. Makaamumat ka na atata. Basta siya, Jack kaya tinakyap apakin kwa na. Ay, sumunga. Ay, huwag nagpaiso. Nagpartak amak na. Sila makakaungat. Dandani na mo yung dinala ko sa dimburnal. Ay, bayan nyo tatang. Sangwag day tatao. Malagsarita kayo Kitaan niya sa mga pinungot kayo Ay, saan bakit di tatang? Saan ko apatulan ti kumare? Kasaya't mo kasta anak ka. Saan kayo makakabala nga anaway mo bilang? Ayan ngay tigalon, Mari Susana.
Unay kan marising, masapang pa'y ayati galon, kat asidog laang magtibalay na Wen, mare. Isu ti pangikarga ak iti soft drinks agat gatangan yo. Ay, nawaw. Kasaysaya atin ti kastoy, mare. Jak kaya ti makiap-apakin ka gapulaang iti bote. Ang mga nusado taman ti mangisuble, mare. Ay, unay kamatan, mare. Ay, nawaw. Ken, abok adi mo kaya ti agbayad iti deposito para iti bote. Tapno awan rere, mangalakalat iti galon, mare. Saan nga umalay arasunday tabote? Tapno umay nakbugbog kawan di Twitter senak, mare. Anya? Ay, nawaw! No adda binulod mo isuglim. Iti kasta, pabuludan da kan tumanan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.